3, 2, 1, go! Hvað er að hlæja mér? Við vorum ekki að hlæja að þér, við vorum að hlæja að mér. Við vorum að hlæja að mér. Já, Friðrik fæðaði mér eitt og núna erum við með 23 ára. Hver er beikonsveilur? Nei! Það er svöl... Nei, svölir. Nei! Þú ert að hoppa allt og seint, svölir. Já! Svölir, þú ert að hoppa allt og seint. Núna! What a stupid way! Kom aftur! Æ, ok, það bara virkaði ekki alveg. Mér fullt af launch pads. Núna! Hoppa! Nei, ég dætti hóttin á því. NÓ! Gaur, maður fá impulse-grenades. Getur þið gefið mér impulse-grenades? Ég hef ekki impulse-grenades. Akkur heldur að ég hef impulse-grenades. Strákar, ég er að koma. Akkur heldur að ég hef impulse-grenades. Og þú sagði þeim það. Nei, þetta er mitt lama, þetta er mitt lama. Þú þetta er rátti dræta mig til þetta lama. Æ, sikkur. Það byrja mig langar að prófa eitt. Epic surprise! Það byrja ég ætla að gá hvað þú sé. Nei, þetta er mitt lama. Nei, ég ætla að gá hvað þú sé. Mitt lama, mitt lama, mitt lama. Let's go! Ok, Svölnir, reyndu að ná þessu. Mittlama! Oh my god! Svölnir, farðu hana upp og reyndu að komast. Hæ, Friðrik. Lói, viltu að reyna? Já. Ok, 1, 2 og go! Hoppa. No! Oh my god! Nei! Ef það hefur ekki skott þessu rocket, það hefði ég náða rocket að ræta að loga. Ok, ok. 3. Go! No! Hvað var hann með þeim? Ok. Svölnir, getur ekki með fleiri rockets, ég hef með engin. Ég með 26 rockets! Friðrik, ég með 26 rockets! En endur ég með 6 rockets en það er eiginlega engin. Ok, já. Rockets, rockets, hoppaðu, hoppaðu! Oh my god! Nei! Það var svo tótt út. Byrja, ég ætla að gáða henni. Nei! Ég grændaði úðar, actually guided missile, inn í þessu litla húsi hérna. Oh my god, þetta er svo fyrir. Ekki segja frá henn. Geði mér rockets aftur. Þetta er til! Geði mér mín rockets aftur. Rockets mín aftur. Geði rockets mín. Ó, það er ekki hægt að guided missile ræta, býttu reynda aftur. Ok, ég skal... Friðrik, nú andjók snýst í hlutu og guided missile ræta. Ok, ég skal gera það með þig! Ekki byrja, segðu 3, 2, 1 og svo hoppa ég á það skytur. Ok, ok. 3, 2, 1, þetta! Ok, gefum þessum telmingin, gefum þessum telmingin. Ég ætla að fara að gefa þér helmingin. Oh my god, þetta var geggjað, hérna er rocketinn, okay. Ég ætla að prófaðu mig. Gef mér helmingin á rocketinum. Hóðvíð!
Já, ok. Ok. Anna, 18. Oh, I failed. Come on, go! Hey, Friðrik, mér ákka að prófa. Go, go, oh, no! Friðrik, koppa þér! Nei! Nei! Byrðu. Segðu þrír, tveir, einn. Gerum við. Go! Þrír. Koppa þér. Ok. Þetta er easy, sko. Svo hoppar það. Friðrik, ég með vinna þær rocket. Ok, Friðrik, ég ætla að gera þetta með guided. Hoppa það, hoppa það. Boom! Hoppa það. Nei, nei, gera þetta með guided missilasar. Þrír, tveir, einn. Jú, ég dó ekki! Þrír! Nei, Sölnir, þú verður að gera alveg eins og ég og Logi gerðum. Já. Þetta var geggjasamt, þetta var geggjasamt. Hæ. Sjá! Oh, come on. Hvernig gæði, hvað við stöðum? Gæ, nei, ég þarf að hýla. En nú sjáum við út. Ó, ég sé bróðið þinn hana. Nei, kontróla getur, en eima getur missað þér á okkur. Ef hann væri ekki í sama tíma og við þá væri ég hætti það. Það er að reyna að skjóta mig. Að hætti. Nei, ok, farðu framar. Farðu framar. Svölnir, ég ætla að reyna að rocket redda þig. Þrír, tveir, einn, hoppa. Þrír, tveir, einn. Yeah, ég hitti þig! Ok, þú þarft að reyna að landa. Þrír. Hey, strákar! Þrír, tveir, einn, hoppa. Kom í barjú. Háttu sem bara aftur niður en þú gast á. Næ, kom aftur. Næ, kom aftur. Kom on! Mikið! Ok, þrír, tveir, einn, hoppa. Hvað er þetta mín, Óli? Oh my god, þetta var svo stupidest win sem þú drefðir saman. Hei, byrju, Friðrik. Lendu hann og gættið missa á hlendinu. So stupidest win. So stupidest stuff.